So le ivideo eyaba bantu bathanda unceda and then mhlambe bazifilisha ngathi bayayuzwa as if wonke umuntu akanambulelo okanye abantu bayabajikela and they turn out to be enemies. Ewe bakhona benza loo nto shem, bakhona abaye ubancede then bakugezele then they become your enemies. Umzekelo abantu ababoleka imali bayayithanda uyenza loo nto, bayayithanda xa bengafuni ubhatala. But ke ngoku namhlanje ndifuna ukuku-encourage ndithi continue being a good person. Andithi yiba yidomet, andithi yiba yi-people pleaser, andithi izicengezelele, andithi nceda abantu ungenanto. Ndithetha uba xa unako banceda abantu bakaThixo, ukhona bazokukhumbula. Namhlanje I received a call from umntu inoba endagqiba uthetha naye maybe last year or 2 years ago, andikhumbuli. Esithi kum bana uyandifowunela ukunditshekisha, how am I doing, ndirayithi na, ndisaphangela na, yonke laa nto. Ndithi ke mna ke ewe kuzo zonke ezi zinto. And then andibuze uba health wise urayithi na, ndithi ewe. Andibuze akho nto ikustresayo, ndithi athi okay ke ndicela uyazi into yokubana ngaba if you need anything, if you need help, I'm at your service. Soze ndibe busy for wena. Ndithi ke mna ke oh okay, that's good to know. Ugqiba adlule athi ngenye imini ndandisengxakini and loo ngxaki sele ndiyincamile uba ndingakwazi uzikhupha kuyo or ndiphume kuyo. Abantu abasondelene nam zange bakwazi undinceda, not because babengafuni but babengenalo uncedo lwam. And loo ngxaki ndayibalisa kuwe, ndisithi ndibalisa nje, then wena wandinceda. And loo nto yazisa ulonwabo empilweni yam because ndandisendiyincamile. And if I can tell you that story and summarize it, iproblem endandiyixelele was iproblem yomntu onengxaki neclaim ye-insurance. Insurance doesn't want to pay kwi-truck. Oyaziyo ke ivalue ye-truck around 400,000 or more. So ndacebisa loo nto ndayicebisayo ke ngelo xesha and it turned out to work, yabhatala iclaim. So yiyo le nto athetha ngayo. So all I'm trying to say is bakhona abantu abazokukhumbula. The gist of the matter is apha ebomini uyakwazi ukuzenzela ifemeli yakho ezi-strangers ngenxa yondlela otreata ngayo abantu. This is not the first time I get offered an open door ukuba ngaba unengxaki uzobuya. Ngenye igame ndake ndamresign emsebenzini ndaya komnye. Umphathi wapha apho ndandisuka khona said to me, wama nenditshekisha apha kuFacebook abanebuza uba ngaba urayithi na, wonwabile, if ever kukhona, if ever ngaba awonwabanga or ikhona into ofuna uyitshintsha, just know that you can talk to me. Basically if undifuna ubuyela kulaa msebenzi emdala ndingabuyela. Yonke laa nto has something to do with umntu endinguye ne-attitude yam. Andithi zicengezelele suba yi-walk over, mna andizicengezeleli. Andiyo-walk over futhi, andizovuma noburongo just because I want to be a good person. I do not do that. However, if I have to do right by you, I do right by you. I'm very fair towards people. As much as uba ndikwazi ukustopa ndikuxelela uba no, awuzukwazi uyenza loo nto kum. But indlela endithetha ngayo abantu mna is very fair. If ever uyufumana elinye icala lam, subuzi-aplayele mntasekhaya, subuzicelele eli cala ulitholayo wena. Icala elithile livela nje xa abantu bedicide ukundiqala because mna into endingasoze ndibe yiyo yi-walk over. Andisoze ke ndivume uzikhwelela uzehlela phezu kwentloko yam, andiyenzi loo nto. Kodwa eyona nto ndiyitshoyo ndithi ubuntu abukaphelelwa. Be kind to people, do right by people. Suhamba umosha nje abantu kungekho sidingo, suhamba ubayibhuli, philisana kakuhle nabantu. Indlela ophila ngayo nabantu isenokuvulela iminyango, isenokuvalela iminyango. Ewe bazoba khona elo qaqobana lingenambulelo, bayeke abo, bayekele kuThixo.
bayeke abo. Indlela yaba bantu, uyababona abantu banganambulelo, uyababona abantu babazii-enemies sobanceda. Ixesha elinintsi aba bantu indlela yabo ayibikho ntle, ayibikho nde. They never amount to be better than you. Uphinde udibane nabo along the line besadinga uncedo lwakho. So andibabala aba bantu, ndibathatha njengee-losers. I don't count them. Umzekelo, ukhona omnye ngoku ogqiba unditsotsa ngoku imali. Akhange ndivele ndathula ndisombona uba akandiphenduli. Ebe-ofarisha i-service ndabhatala and then wandishiya halfway. Xa ndizama ukwenza i-follow up akandiphenduli, uyazifunda nje iimeseyiji zam azijonge nje. Hayi, nam ndavala umlomam, nam ndafunda between the line, ndavala umlomam, and then I moved forward with my life. Ndazixelela uba hayi, uzobonwa ngabanye phambili. Phambili uzofika kukho abafana naye, bazawudila naye. Mna andizumenza nto, ndizawumyeka, andizubhala nanto na-essay. Khange ndimbhloke, khange ndithethe nto, khange ndibhale message. I just moved on with my life silently. Ndimane nam xa ndibona istatus ndivule nje ndibuke, ugqiba kwam ndithule. So but ke it takes some time to reach that point xa ungumntu. Kodwa into endiyitshoyo kukuthi despite all the bad that is in this world, there is still good. So ungade utshintshe ubuwena ngenxa yabantu. Bakhona abantu abazokubona for le nto uyiyo and bayi-appreciate le nto uyiyo.